Gocha iga, oyo Josephine Murau Manwa, aiga atore egetii gia Sasati Primary, igo twachire ase eng'encho y'ogosapotia abaremi baito ba dairy farmers, naboigo gopromotia climate change. Rituko ria rero twaretire emete mia tano ase esukuru ya Sasati, Twareta namabere ase abana bonsi pi b'esukuru ya Sasati ayio benyoreire. Naboigo nkoenda tore esukuru yaito ya Ibucha ase okorua emete mia tano eyio egochia gosimekwa nabanto baito ba Kenya Dairy Board ne County Government ya Nyamira. Naboigo torue amabere ase esukuru ya Ibucha kera omwana anyore amabere. Goetania abwo, ase engencho Industrial Park egocha iga egetii gia Sironga, Narete chiavukado mia moja, chiavukado amisini, tosimeke ase esukuru ya Sasati, chiavukado chiria chire grafted. Egere esukuru eye ya Sasati, ekero industrial park egocha koigorwa, toire chiavukado ororo, toroserigwe ejuice. Esukuru ya Ibucha, esupply industrial park ne chiavukado. Nare korwa ogosemi kwane gochia ase chiprinciple echi ibere, igo mbwate etarget chie chiavukado mia mbili, Ase chisukuru echi ibere rero abaibori mora naretire abukato irenga? Esukuru ya Sasati irenga? Madam nakoire echallenge chiabukato echi na abalimu bao chirendwe December nkoirana ande naende ne chiabukato amisini igo naikirie emia togosuka May torete chinde amisini Togoika December torete chinde amisini. Mobaisa gokorera chiabukato echi egosori, this is an investment for the school egochi gosupport abana ase lunch program ekero industrial park yachire. Nare goteba iga abanto ba Nyamira ntobwate omoroberi bwa ogosomia abaremi ase kera econstituency, twachakire rituko ria rero ne econstituency ya West Mugirango togosomeria aria Guardian, Abasomi baito nabo bara korwa ecounty government ya Nyamira na Kenya Dairy Board. Mambia ntobwate aria Viongozi Centre togosomia abanto baito ba North Mugirango na barabwo korwa kera econstituency na gosimeka emete chisukuru ibere, Kiamogake Primary, Ikonge Primary. Jumatano togakare Kitutu Masaba togende gosomia abaremi baito aria Pangas Hotel tosimeke emete chisukuru ibere, Metamayo Secondary na Metamayo Primary. Tokorua ororo tokoorere borabu, togende tosimeke emete Menyenya Secondary School na Menyenya Primary School. Togokora korwa oo tosomie abaremi, tokore eprogram. Omotienyi onane, ekero mwang'ancheire, chicooperative echi chionsi pi chiche amo, nkoumerana tore, toire riruba ase president. Tomotebi ntobwate besa enke, tomentere, togore egari egotaria amabere, yasangereria amabere korwa ase abaremi, yaira ekirimari, ekero togendete koagacha ekirimari giaito kia Nyamira. Igo nare gosaba abanto baito ba Nyamira, tobekane amo in preparation for the coming of the president, ogocha korigereria amang'ana ya dairy, atosapoti, toagache ekirimari, tobe buna abanto bande bare gochia isiko aria. Bono nainche buna omong'ina etaya, Naboretie ekerogo. Nintige koboria? Amagenderero nachagete nkoboria ekerogo? Bono naye gosaba abanyamira baminto, moroche egasi yane. Inche tari monto ogotenga para, nomonto bw'amagenderero. Kegoika 2027, nsapote ase obowomen. Tiga Nyasae abaseseni, nkaribisire Wasili Peris.